Bezit dinec'h, Archibald zo ganeoc'h. Ar gevrenn-seniñ. Broc'h eo Stiker, evel ma ouezit moarvat emañ devezh gouel an eukaliptus o tostaat. Daoust ha ne c'hellfec'h ket aozañ un digoradur sonet bennak evit ar gouel? Kompren a rit ar pezh a fell din lâret. Ya, mat-tre. Mañ dres o paouez echuiñ sevel un abadenn dañs giz. Aha. N'eo ket an dra-se e oan o soñjal. Re glasel eo evidoc'h. Marteze 'vefe gwelloc'h deoc'h un dra ekzotekoc'h. Ah Ah Non, non N'eo ket an dra-se kennebeut. Selaouit an dra-se neuze. Par, paouezit mar plij ganeoc'h, spontus eo. Oh, setu, kavet 'm eus. Ar pezh a faot deomp kaout evit ar gouel eo ur gevrenn-seniñ. N'eo ket ur mennozh fall tamm ebet. Ur gevrenn-seniñ? Ur mennozh ha n'eo ket fall a lârit? Ac'hanta 'ta broc'h eostig, desket e vo buan gant hor mignoned. Ha gant piv hag ar binvioù? Goût a ran pelec'h kaout anezho, deuit da'm heul. Gwelet a rit pep tra zo amañ. N'eus nemet pechoù gant tout ar binvioù-se. Mechañs 'mañ ar mod implij ganeoc'h evit adaozañ anezhe. Abaoe bloavezhioù n'eo ket bet implijet ar binvioù-se. An ur stad vat maint koulskoude. Un taol tro er bisoù ha mat pell zo. Graet en-dro a-nevez. Ruizeioù a-benn da adaozañ anezhe. Penaos ober 'ta n'on ket mat da galfichat? Piv c'hellfe sikour ac'hanon? Piv 'ta? Ta! Ya! Alo, piv ni eo? Oh! Oh. Eostig o komz demat, evit sikour ma sezon. N'eus ket ul leur sonerezh ganit? Oh, ya, gav din. Oh, deus ar hent ha degas anezhañ en ti-kêr amañ er gwellañ. Ul levr war ar sonerezh. Oh ya, kavet 'm eus ma levr bras war ar sonerezh. Un niverenn zo gant pep pezh, graet 'vo an dra-se er c'hiosk sonerezh. Ur c'hoari bugale eo evit adaozañ anezho, ne vo ket kemeret risk ebet alato. Ac'hanta! Plij a ra ar c'hevrennoù seniñ din. Piv eo mestr ar gevrenn seniñ? Goulennet eo bet diganin gant ar dug ren ar gevrenn. Lârit din 'ta, breur Martol, ur mailh out war ar ventoniezh? Oh, ya, gav din. Mat-tre, em c'hevrenn seniñ gant an tri c'horn e vi o c'hoari. Ah, mersi bras. Oh, mat, 'michañs n'eo ket re skuizhus. Diwall, breur Martol! Ah Oh non! Oh, Oh, Doue! Spontus eo, pebezh gwallreuz. Goude-se e vez biset ar sutel? Mont a ra war-raok, broc'h eostig. Mont da renkañ an holl vinvioù-se evit lavaret an traoù-ma-se zo ken plijus aroueziñ 'barzh ivez. Mat-tre, kroget 'vo en-dro. Taolit evezh ha soñjit mat en em dolpiñ 'pad ar pleustriñ. Breur mekanik, un dekvet gwech e lâran dit ken fall 'vez sonet ganit Ne vefe ket re goulenn diganit klask kaout aked? N'eo ket me, an drompilh eo. Breur mekanik, ur pezh a lârit zo sorennoù barrek omp da renkañ an trompilhoù. N'on ket sur out ken barrek-se del klas seniñ ganti, ma c'hellez. Petra? Piv? Me? Ya, te! Me lâr deoc'h, re zo re, n'out ket evit anzav e rez fae. An holl vinvioù zo bet renket ganin ha te, n'out ket gouest da c'hoari hag e rez goap ouzhin-me? Me 'm eus klevet trawalc'h hag e roan ma sac'h. Ma! Ma n'eus den bet amañ evit lakaat youl a-benn, perak kas an traoù da benn? Ar bleustradeg zo aet betek penn. Al rimioù, te vo an trompilhoù. Akordeoñs a zo an an dija. Digarezioù toull a glask seniñ war an ton bras ouezez. Ha mechañs evit pennek hag e betek ar c'hentañ pleustradeg. Ah, ma karez. An nervennoù a vez sioulaet gant ar sonerezh sañset, n'ouzon ket hag eo gwir. Met degas a ra naon din atav. Petra soñjit, tudoù? Damp 'ta, pedet holl em preti din-me. Fardet e vo boued saourus deoc'h. Un dra bennak a zo aet a-dreuz amañ 'barzh. Sell 'ta. Ribouler un trompilh, sklaer evel lagad an erc'h. Ar ribouler-se a ray diouer da vroc'h mekanik 'vit c'hoari mat. Mont vont da gas an holl vinvioù-se betek war stal-labour evit gwiriañ anezho. Un adwel a raio vat dezho. Digredus eo ha toulloù a vank er fleüt-se. Ma Doue 'ta, stoufet eo an drompilh hervez kont. A-drugarez da biv eo bet renket an holl vinvioù-se? A-drugarez da Harry eo. N'eo ket mat tamm bet gwashoc'h eo evit ter an notenn Julia Proholen n'eo ket ken diaes eo memestra mi bep bloaz. Ar Ricafars un daboulin vras eo n'eo ket ur paotr ha te o ruziñ kren da drombonn morket gant an ton arzh diouzhtu. Da'm soñj eo echu gant ar bleustradeg evit hiziv. N'ouzon ket petra c'hoarvez. Iskis eo un trouz drol a zo gant ma fleüt. Ha ma zaboulin Da soniñ a ra 'vel ur chidouan kozh merglet. Broc'h eostig. Pebezh gwallhuvre! Deus 'ta, broc'h eostig. Deus 'ta renket vo an traoù pa lâran dit. Pa c'houlennan ur mi bet blot e ra trouz ur c'hozh paotr. Ya, n'eus ket tu da c'houzañv an dra-se. Goût a rez broc'h-eostig marteze ar binvioù zo kaoz. Oh, ya, anat eo sur eo, drailhet int bet gant unan bennak. Drailhet a lârez? Piv 'nefe c'hoant mont da zrailhañ kevrenn Senilog Malo? Memestra, Archibald, sklaer evel lagad an aer, evidon n'eus ket da gaout douetañs gant broc'h mekanik zo bet drailhach a-fetepañs. Broc'h mekanik. Evit lâret ar wirionez n'on ket evit krediñ e vefe eñ, met piv 'oar? Broc'h eostig, dont a rimp a-benn da welet sklaeroc'h. Amañ ma broc'h mekanik! Aet eo da wel ur pratik! Deut on 'blam d'an traoù a bet dec'h! Per a lârez-te? Hein? Oh, oh. Deus! Deus ganin 'ta! Oh! Ai! C'hoant 'moa da c'hoût hag eo oa broc'h mekanik ganit dec'h. N'eo ket daou huchal e-giz-se, Archibald. Dec'h da noz? Nann, 'moa ket gwelet anezhañ tamm ebet. Evit ar gevrenn-seniñ e c'houlennez perak. N'eus na rezon na direzon. Ur goulenn, eeun hag eeun. Ah Ah Evit ar gevrenn-seniñ eo. Aon 'm eus e vefe bet graet sotonioù bras gant broc'h mekanik. Ne gomprenan netra ganit. Gantañ oan dec'h da noz, me 'moa displeget pep tra dezhañ. Me soñje din oa sklaer an traoù evidout. Ah, gantañ oar dec'h da noz. Ya, labouret on oa war ar skritelloù. Peseurt skritelloù? Skritelloù gwell an eukaliptus 'vel-just. Neuze 'ta, ma oa broc'h mekanik ganeoc'h dec'h da noz en ti-kêr, n'en doa ket gellet mont da zrailhañ ar binvioù sonerezh. Oh la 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 la. Wow! N'hall ket bezañ broc'h mekanik 'noa graet an taol gant Arc'hduk e oa dec'h da noz. Oh, forzh penaos, ha ma vije bet renket brav ar binvioù n'hon eus ket pleustret a-walc'h war an tonioù. Dalc'h mat, broc'h eostig. Selaou, ha ma vefe aozet ur ganaouenn ganit evit ar gouel? Oh, ur ganaouenn, kanañ binvioù fell dit e rafen? Te zo donezonet, te gavo bepred. Archibald, va mignon gaezh, te zo leun a furnez, ah, gwir eo hat, me raio traoù arzeloc'h hardik et er gevrenn seniñ. Broc'h eostig, kemer a ran da vinvioù, m'en vont da sellet pizh outo. Kemer ar re a fell dit kemer, kontant on da gaout an dizober. Oh, truez, Archibald, n'on ket evit gouzañv. Oh, digarit ac'hanon. Gortoz 'ta, ne c'hellont ket krediñ. Petra? Sell 'ta. Hein? Ha ma evel me gent? Goût a rez deus pelec'h e teu an tri fezh-se? N'ouzon ket. Me oar, eus stal labour ar c'himiour, gantañ eo bet renket ar mekanik skrivañ. Ah, neuze 'ta ma'z eo heñvel pezhioù ar mekanik skrivañ ha re an drombonn, an dra-se a dalvez eo. Ar ijinour meur ar c'himiour. Neus c'hoariet sur a-walc'h da galfichat an holl vinvioù. Me 'gred 'ranko ar c'himiour degemer ac'hanon a-benn nebeut. Lâr din 'ta, petra eo an dra-se? An dra-se zo ur pezh mekanik. Ya, just a-walc'h. Ur pezh mekanik 'm eus kavet war an drombonn. Ma n'eus ket tu ken da galfichat ar binvioù un dister evit gwell anezho. Gwellaat anezho, a lârez. Dispenn anezho fell dit lâr, marc'had. A-drugarez da skalfichat ne vo kevrenn-seniñ ebet evit ar gouel bras. Ar binvioù-se a ya mat en-dro. Teknik ar muzik radioer da reiñ-se. Ya, an teknik. An teknik eo ar radioer da sonerien. Lâr din ar c'himiour. Ne gav ket dit 'vefe tu da adaozañ anezho? An holl vinvioù-se gant un tamm teknik. Daoust hag e vefes gant memes soñjoù ha me? Broc'h eostig lârit din, pelec'h 'mañ ar gevrenn-seniñ? Ar ge... ar ge... Ar gevrenn-seniñ Da c'hortoz anezhi e c'hellan kanañ ma 'peus c'hoant. Setu bremañ, mignoned, e ganin m'emañ an enor bras hag ar blijadur da ginnig deoc'h kevrenn-seniñ Lokmalo. Oh, broc'h eostig, ur gevrenn-seniñ mekanik. Pebezh burzhud, pebezh soñj dispar!